Hello, sopite ho nadam jing uvem? Keiho jong kadam jing uvin. Tunia hi, hiche lai in mun a hi na in toh kit diu ahin. Amun hi thinglhang lang ahin, Henglep nai lang ahitan. Kei jong kakal sungin, hiche lai a hi, ipi in toh diu ham tia ahile, kot frame le window frame, chutah le kot ahin, window kot ho jouse tu thei chan in tu diu ahin. Hichu ban neicha a kahin kap ding, ichan chan kipha tam, ti ho ban neicha a kahin vetsah diu ahin. Video hi thanom tah in achai chan in ivetpi uvin tia chu tepna kahin nei uve. Tuni natoh a kipat diu ahitan. Tuni nikhat nia hi ipi bol diu ham tile, kot frame, kotpi frame toh window ahoi diu diu, glass tuna ding ho in iboipi diu ahin. Kot frame khat vang chu kajou tan. Mun chom langa kadop doh ahitan, kakoi doh ahin. Tua chulai a kimu ho hi ahile, glass window frame ding ahin. Glass tuna ding ahin. Chu hi kavat chai tai. Chutah le chi itu doh ahitan. Ajou a lim kive ve chu tua hi kitu doh ahitan. Chi design hung kikai ding. Juri hung kikai ding. Aban le kotpi chu fit doh ahitan. Tua hi kichol uva macha jong kaga don uva. Kaga kichol nem u ahin. Mangcha jong thanom behseh a lui kisem a, lui a kihot ahitai. Ajole, chi kotpi hung kisutuh intin, chulai mun a hung kikhai doh ding. Aban le, in ivet khom kit diu ahi o. Nisa sa sa in, tuchun go hung ju kit tai. Go sese ajuh jong le boi, nisa sese asat jong le boi. Hijeh a hi Pathen in apha soh kei dinga, ahin gon soh kei ahi e. Kotpi tu doh u chu khatvei ana ve lha tau te o. Hiche hi ahi e. Akil ho jong akipan chai tan. Sung langa ho vang chu kipan chai lou. Kotpi hi alhangpi a, alhou lhou ding. Thingpeh ahi jongle asa diu. Iman le ahoi in, Lamka tour sunga vang chu ready made tulai a alhou lhou ding tamtah jong company in asem doh tan. Thinglhang a vang chu thingpeh mama hi ibol a, smart tah hi hih jongle alhou theina chan a isem a hile ahoi in, hijeh a chu ken jong hiche hi alhouna thei chan ding le akimatna thei chan dinga akisuhtuna ho jong hi kakipeltu sah ahin. Iham tia ahung kimkha a nisan ahin kho a ahung lhah veng kha ahi jongle kimu pai lou ding ti deisahna hijeh a chu athing le thing hi kapeltu a kaban kilbeh ahin. Chua chu theitop soh a kibol ahin, ahoi hoi lou vang chu thu chom ahitan. Window frame ho jong kitu doh gam tabang ahitan. Akitu lou lai um jongle alhangpi glass tuna ding le kotpi hi khaidoh ahitai ti chu kahin hetsah nahi uve. Insung jong hi gah ve uvo, len mong mong. Kot frame le window frame kitu doh ho gah veu te. Akhatna chi hin kot frame. Vana chi window frame. Chutah le sung lang gaveu te. Chi hile akitu man lou ahitai, hilai khu tu ding ahi a. Chong hi window frame na, kot ni seh seh. Chong hin, lai kot frame, kot cha ding. Chutah le, chulai jong hi window frame ding. Akitu doh tan. Chutah le, chulai jong kot frame. Chu chengse tunia kitu doh ahi e. Tuni update. Tunia window kitu chu chi ahi. Khatvei gah veu te. Chena. Kot thum seh seh vang ahi, pha sot tah lut hi. Ti jong hi. Chu thum hi tuni kikhai doh panin. Chuna pen ho vat nalai. Chu sese hi tuni avat ho kanot chai sese chu ahin, jing le achaina jong hiding ahitan. Jing le hin chu sese fit chai ding, khaidoh ding. Tah le jona khat sem ding kati ahitai. Chunga window ahin, kot frame ahin, kot ahin. Semdoh ho chu ban neicha in khat hi kave lhau te o. Chulai glass vang kitu pon ready sa kakoi tan, kitu chai tai. Chulai jong hi kichai. Frame ho kichai, hivang glass kitu lou lai. Chulai jong hi kisem chai ta. Glass tona di thotho hi. Kot hi atamjo tu lou lai ahin, jongle. An nei te na kitu diu ahitai. Tu chunga na kitohna mun in chu lhangpi a che ahin. In jong hi alen mama in. Alhangpi khat window le kot ho kichai phat na chu kei a dinga tuni hi katoh chai nikho ahitan. Hia chu kan vetsah nahi ve o. Jing nikho le kei jong in langa kile ding kahitan. Tu chung na katohna iga vet theinau hichan chung hitan tile. Tu chung katoh khomna sung uva farewell nilhah ti diu dan a chu in neiten vatoh sa tha uva tua hi tuitah a kan neh diu ahitai. Kipa um e, in neite jong Pathen in phatthei naboh hen. Hiche pu vang chunga kilunglhai mong mong, kilunglhai behseh jeh kipa an kong kisem ahi o. Kei jong kakipah mong mong. Thik hai, thik hai. Me tui mo la kine khalou tun lhang sam e kikhen kit.